Ew bi xwe ne Kurd e, lê dosteke nêzîkî Kurdan e û posterên xwe bi zimanê Kurdî jî daxistiye û doza Kurdan bi doza xwe nas dike. Katî Pîrî xanima Holendî ye û namzeda Perlemanê Holenda vê xulê ye. Endama Partiya Kar e, jimare 5. Koerden zijn goede vrienden van mij. Zowel Koerden die hier wonen in Nederland als Koerden die in Turkije en elders wonen. Ik was 5 jaar lang rapporteur voor het Europees Parlement voor de toetreding van Turkije tot de Europese Unie. En ik heb meegemaakt hoe Koerden in Turkije benadeeld worden. Hoe mensenrechten geschonden worden. En de Koerden hebben mij enorm geholpen, ook met de vorige Europese verkiezingen. Dus natuurlijk, we gaan weer naar de Katî endama berê ya Parlamentoya Ewropayê bû û di nava xebata xwe ya fermî de gelek caran doza mafê Kurdan kiriye û peywendiyên baş li gel Kurdan hene, her wisa serdana Kurdistanê jî kiriye. Ik zal mij ook in het nationale parlement heel hard inzetten voor mensenrechten. En we weten dat er helaas heel veel Koerden in meerdere landen onderdrukt worden en dat de mensenrechten niet worden gerespecteerd. Het is ook belangrijk dat er vanuit een nationaal parlement, vanuit een belangrijk land als Nederland, dat geluid luid en duidelijk klinkt. Maar natuurlijk moeten we ook kijken naar wat er in Nederland speelt. En ook hier zien we soms gewoon discriminatie. Li Holendayê dora 100,000 Kurd dijîn û ji bo wan giring e dema parlamentarek ji wan re dost be. Pir giring e demê kandîdekî perlemanê Holendî bi regezê xwe ne Holendiye jî posterê xwe bi zimanê Kurdî çap dike. Ev sinyal e û name ye ji revend û caliya Kurd re diasporê ku ew jî xwe bide ser hevdo ku siyasetmedarên Ewropî hêza Kurdî nas dikin lê Kurd bi xwe hîn hêza xwe nas nakin. Katî li ser lîsta heftane jimara wê 5 e, Partiya Kar ya Holendî. Hemû aliyên siyasî xwe ji bo hilbijartinên hefteyê mehê amade kirine ku li ser 150 kursiyan rikaberiyê dikin. Kam Hemedemîn, Kurdistan 24, Den Haag, Holenda.